Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf dawqshawq puq ma laer iqnan nar gar Tongca saf-aer laer kur gar jawr le lawr. Aqjeq mirnae nar, uqduq tanqnymr yurdav dav-eu laer lawr-iq, uqduq tanqnymr teu maqheu-aer khawf ni, yawr mar-aer tsov muiq taq nga lor-iq. Gar saqlaq arlo-aq yawf gar jawr nae, Miqyaer gar gar mr lof-a lor-iq. Aqdui aqma nuima tiqsiq daer taq-awr nae tiqkawv lof guiqlanq sarlar ma. Aqda Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq heudui mawr-eu deuq gar ceuq ma Aqda Miqyaer-or de. Iqnan meuqdui jaqdui dui-anr nav lafkhoer khawf ni Aqda Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf-euq mae Aqda Miqyaer-or. Iqnan khawf ni nawq-eu guiqlanq dzeur baqda mar mirnae, uqduq tanqnymr tiqsiq tsovdov lafkhoer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ngamaf mr-eu shar-eu laer ghae ma Aqda Miqyaer-or. Teujeq mirnae, ardawq bae-anr caer saq-aer keuvni Aqda Miqyaer nawr jawr nae ngaq ha maqnae sheuqghae naeqlaf bosav naeq Aqda Miqyaer-or de. Nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-ar yawdaef pyeuf naeq. Aqduimaf tiqkawv lar guima yawq meursuf sar nga. หนึ่ง สอง สาม Lafkhoer taef-aer Miqyaer deuq-anr jaceuq ma lawr. Aqduimaf saqkanr teughaq nar lawr, arcav teuq tser ghaq nar taqghoer siq deuq lawr, aqduimaf uqduq tanqnymr yawshuif-anr le dav-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer kawrjav jeq huiq kar-eu lawr. Saqlaq arlo hawr aqduimaf jaqmur shuif lawr, tiq shar ngaq lafkhoer nae oe-euq taqmur nae oe-euq jeqhu bi le dav kar-eu. Nymr nar laftav paw davlar nae jawrluf ma laer gar, kamq shuif dawqmuiq taq lar nga laer gar maeqsawq lawq gawqjawq mirnae-euq view jir ni yawr mar muiq nga laer gar nar uqduq tanqnymr lafkhoer paw yawr tsov muiq taq nga laer yawluiv luiv bawr. Gar nae davlar laer. Heunar maeqsawq lawq gawqjawq nga laer Tongca saf-aer laer kur-eu maqcar li kaq paw oer nae jav. Maeqsawq lawq nar paw jav paw laf-eu paw khof ler nae ma. Tsov muiq taq nga lawr, tsov tsaq taq nga lawr. Miqyaer aqdui nae jawr mae. 上帝都知道。 Miqyaer siqnya mae. 上帝才会说要凡事谢恩。 Teumirnae aqgeu jeq keuvle maqkaq Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq laer teumirnae mae. 如果只有今天献堂，我们很开心。 Iqnan uqduq tanqnymr davdav ngae taef Miqyaer guiqlanq jaceuq laqkhaq caer nar, 下个礼拜天我们就不开心吗？ Aer, nyiq sawr paeq jawr-aer laqkhaq maqcaer lor mae. 下个礼拜天如果只有很少的人在这里， Nar ngamaf uqduq tanqnymr davdav-awr ghawqdzer nar beu tsawrhaq ghawqmya aqgeu maqdzae lar nar, 我们就不开心吗？ Laqkhaq maqcaer laf-awr saqlaq lor. 因为我们来到上帝的面前， Iqnan aqdui Miqyaer maeqshi larkeuv ngae tiqjawr, 我们开心， laqkhaq ya caer mae. 神做我们的喜乐。 Miqyaer aqdui laqkhaq caer duq mae. 所以弟兄姐妹， Teumirnae aqyuif nyir deuq-or,